Так, слова, да? Слова. Бірінші сөзіміз атақты кісілер. Famous people. Фантастикалық. Fantastic. Так, ферма. Farm. Жедел, тез. Few. Жақсы, көретін. Favorite. Жүктасытын кеме. Фори. Фори. Дене ғызу. Дене ғызу. Фивер. Аз. Фас. Фью. Фью. Егістік дала. Фи. Фи. Филд. Пленка. Фильм. Фильм. Әдемі. Әдемі. Ферри. Файн. Бітіру. Бітіру. Финиш. Финиш. Мектеп бітіру. Финиш скул. Жалпақ. Жалпақ. Фи. Флат дейме? Флат. Жупарис. Жупарис. Келесе. Так. Халку. Келесе. Ун. А, ун ба. Ун. Флоу. Жүзіп шығу. Флай. Так. Күл. Флоу. Тымау. Тымау. Колд. Так. Ушу. Флай. Туманды. Фьюч. Фо. Ги. Фоги. Фоги. Так. Тамақ. Фуд. Аяқ. Фит. Шетелдік. Финич. Форен бі? Орман. Форенде. Форест. Так, Франция. Франс. Температураның жоғарғы қататын нүктесі. Финишинг. Фризинг.